repran nou travay, dernyen departman pour ozordi. Sorry, nou 30 minit behind schedule, me pa'n tro mal konmsi pour en lazournen. Bon, nou pou prezan pran Creative Industries and National Events Agency. E mon ti ava kontan swet Msye Galen Bresson, CEO, ek bann lezot manm. I annan former Deputy CEO, Msye Gustave de Comarmond, Director and HR and Admin, Msye Elvis Telemaque, Accountant, Miss Kiara Coltrere, e Accountant, Mrs Marie-Hélène Pierre. Welcome. E nou pou konmans avek the oath, e mon ava demann Msye Godefroy Hermitte pour fer zot take the oath. Apre nou ava konmanse. Byen, bon, ankor enn fwa, welcome. Nou pe regard rapor Oditer Zeneral pour 2018 e nou prosedir reste parey. Onorab Afif i ava konmans rod bann kestyon, bann queries, e apre sa, okenn manm ki annan lentansyon demann en kestyon, i ava fer li. Me, ankor enn fwa, avek zot, mon pou prezant leskiz lo lapar nou trwa lezot manm ki absante. Zot ti la bomaten, me apremidi zot in annan en lot langazman. Me selman nou annan en quorum. So, se pour sa rezon ki nou pe kontinyen avek travay. So, Onorab Afif. Mersi, Msye Chairman. Bon apremidi, Msye de Comarmond, Msye Bresson e ou lekip, e zot lekip. Nou bann kestyon i baze lo paz 62 a 69 dan rapor Oditer Zeneral pour 2018, e mon pou al lo paz 62, 3.130, issue of non-governmental receipts. Si zot ti kapab eksplik nou akoz parmi bann resi, ti annan bann kaye resi ki pa gouvernmantal, e sa, byensir, pa swiv prosedir gouvernman. Eski zot kapab eksplik nou akoz sa ti leka? Microphone i on. Mersi e bon apremidi tou dimoun. Mon ti a kontan toudswit, zis pour eksplike kekfwa en pti pe discrepancies akoz Msye de Comarmond i former deputy, madanm osi i accountant ki ti la avan. OK. From, Kiara is the current. So, sa madanm i kapab pli byen eksplike, so, and sa. OK. Mon ti a kontan pas laparol avek HR to explain sa issue of non-governmental receipts in procedure. Elvis. Kanmenm nou mic anba. OK. Pti pe pli ba ankor. Zis met li on. Parey SINEA ti konmans son loperasyon an le 1er Novanm 2016. Me apre son premye aktivite Festival Kreol ki nou ti konmanse, ti an 2017, ti nou premye. An 2017. Me nou ti vwar nou pe esey navige, pe rode ki mannyer nou pou tackle, nou ti napa en sistenm ki mannyer pou fer Festival Kreol. Nou ti vwar nou avek bann konmansman, avek bokou bann larzan ki ti pe rantre. Nou ti pe esey rod en fason ki mannyer pou nou kapab aranz sa. E bann dimoun pe vin avek larzan, i dir mwan, mon bezwen pran sa larzan. E mon pa ti kapab donn zot en government receipt. Prezan, mon ti bezwen donn zot en resi, non-government receipt. Ziska ler apre, nou ti aranze ki mannyer ansanm avek accountant ek lot, ki mannyer nou pou rektifye sa problenm. Se sa ki konmansman nou ti annan sa non-government receipts. Apre, letan nou fini aranze, nou ti arete. Ler ou dir ou aranze, eski i vedir ki premye kou ou ti annan en kont banker, e alor ou ti pe operate en kont banker, oubyen eski ti pe al Trezor menm, selman ou ti napa en sistenm an plas? Wi, ti pou al Trezor. E nou ti ankor pe mazinen si ti pou fer en account Festival Kreol apar, oubyen si ti pou al anba nou main account, tousala, pa ti ankor deside ki mannyer pou fer. Prezan pe rod kote ki mannyer nou pou bank sa bann larzan. Se sa ki larzan ki ti vin kot mwan, nou ti prepar sa. Apre nou ti arete. Apre nou ti arete, nou ti, ansanm avek bann, nou ti deside arete, servi government receipt. Selman still nou ti annan problenm government receipt, kot nou ti annan zis de dan plas trwa kopi. Se sa ki nou ti, apre nou ti bezwen resanz tou nou bann kaye resi, fer enn ki annan trwa kopi pour nou kapab rektifye sa problenm. OK. Msye Bresson. Mon krwar zis pour klarifye, i egzakteman ki Onorab Afif in dir, the system came when they saw sa bann issues ki nou highlight, egzakteman in highlight. Akoz ler CNA i vini, we went on the old system of ICCS, ki ti an operasyon, ki Msye Elvis ti la avan nou. E i ti dir, be koumsa i fer, be koumsa i fer, two receipts, but it was all given to him by Treasury. It's only after ki zot vwar, be i annan en defayans la ki nou'n vwar, e se sa ki sa bann issues la arive. OK. OK, nou pou al, be selman ou kapab konfirmen pour dir la prezan zot pe servi bann kaye resi gouvernman, e tou banking i ganny fer, ki annan trwa kopi. Wi. Annefe, mon, non, non, sa cash module ki'n take place. Annefe, nou kapab dir apre tou sa bann issues, 3 years down the line, en cash module in ganny entrodwir par Minister Finans, regularization on ki mannyer ou kolekte, par egzanp, ava admin ki ti pou fer en bout lot la, it's all accounts that does all the accounting part. Avan ti separe. La, zot vreman, apre tou bann rapor in sorti, in kapab gid nou, e Kiara can speak for that in itself, yes. OK. Mersi. Lo paz 63, 3.131, i montre pour dir ti annan retar dan met larzan dan kont. E par egzanp, in donn en legzanp ki ti annan larzan ki ti ganny anmase depi Zen, me ki ti ganny banked an Out. E zot ti rekomande ki zot swiv prosedir gouvernman normal ki normalman lannmen. Alor, dir nou ki zot in fer, mon mazinen i en bon pe letan la, nou 2020, ki zot in fer pour rektifye sa bann sistenm pour met li pli an ord. Annefe, in vin en revolisyon, mon kapab dir, dan nou banking system, dan nou fason loperasyon CNA depi sa rapor ki ti odit an 2017. The banking procedure is now in place. Banking i ganny fer on a daily basis si annan, akoz nou resevwar reveni. Avan COVID, it was permitted with cash checks and so on. La, menm la in sanze, it's plito bank transfers. So, tou sa la in kapab ganny regilarize 3 an apre. I en disparity ki ti egziste, wi, me la nou kapab dir in regilarize. Mersi. Prezan mon pou al lo paz 64, kot sa trwa bullet point anler, i lir pour zot menm ki ti napa bokou planifikasyon e dokimantasyon pour bann levennman. Ler ti fer lavant pour sa bann levennman, ti napa bokou verifikasyon ek dokimantasyon, e depans vizavi sa bann levennman, bann rikord pa ti an ord. Dir nou akoz sa ti leka, e si zot kapab donn nou en pe detay. Wi, annefe, parey zot konnen nou manda i pour ouver laport a leksteryer Sesel. E menm ankor la, nou manda i la, nou bann fason ki nou sipoze operate i la, ankor bann fason fer within the government procedures was not in place to attain sa ki nou ti anvi fer. So, in vreman koz nou en pti pe problenm. We had commitments that we had to do, nou'n fer. E i, pour fer konpran, lo sa pwen, se ki nou konman lendistri kreativ, se nou bi pour ouver laport. Ozordi nou'n vwar ki COVID-19 in antre, nou ankor par deryer laport fermen, nou ankor depan lo de lendistri ki tourizm avek lapes. Si sa ki ti'n met dan nou manda, dan nou Act, ti'n ganny enakte on the financial part within the creative industry, nou ti pou annan bokou dimoun plis lo platform baze lo sa progranm ki la, lo platform digital ozordi, nou ti pou annan bokou plis dimoun ouver laport avek nou market i 100 000 dimoun baze lo nou popilasyon. Ozordi, si nou ouver nou marse a milyon dimoun ki nou, sa marse, se sa ki nou ti pe esey fer, i pa'n arive. I pa'n arive, i pa'n kontinyen akoz ziska ler nou kapab regularize how we do outside marketing of our creative industry within the framework of the Ministry of Finance. So la nou'n vwar bann defayans, so apre sa in arete, me i bann keksoz ki nou ti a kontan ki ti a'n arive e kontinyen, e menm kontinyen la, akoz sa ti en fonksyon dan Moris. Moris i en popilasyon 1.4 milyon. E nou ti pe esey tap into that market. Egzakteman, si mon kapab refer en pti pe, si permet mwan, zot in vwar arive dan National Exhibition Hall kot Sports Complex, kot nou vwar bokou fwa bann egzibisyon Morisyen ki'n vin fer isi, in vann Made in Mauritius. Seychelles zanmen in pous son lekor for Made in Seychelles, and this was the aim of this. Sri Lanka in vini, in flood nou. Nou pa'n zanmen al flood a market. So, this has to be done. Otherwise, our Made in Seychelles brand will stay zis dan sa 100 000. E ozordi, nou pe soufer within this era of COVID-19 just because of that. But we've been mandated with that, but the structural finance was not really in place. But now I think we're getting there slowly, slowly. OK. Mon pou retourn ankor lo paz 64, akoz sa kestyon i tre spesifik. I lo bann planifikasyon e dokimantasyon pour en levennman. Par egzanp, i dir ti pe koz lo sa levennman Moris ek Rodrig, akoz ti napa en bidze ki ti'n ganny fer, konbyen ti pou depanse, ki mannyer zot ti pou angaze avek sa de EMCs, ki mannyer zot apel zot, konbyen kontra ti pou ete, e answit, ler zot ti pou vann, ti napa record lo ki dokiman ki pou garde, konbyen tiket ki pou ganny vann. E lo kote depans, ti napa, byensir ti napa en bidze dapre odit, mon pe zis lir sa ki zot pe dir. E baze lo la, zot pa'n kapab vreman verifye ki bann depans pe ganny fer, pour kwa, e pour ki levennman. So, se sa en pti pe, plito, nou pa pe kestyonn polisi e zot plan devlopman, nou pe plito kestyonn bann prosedir entern ki konsern accounting, ki dapre odit, i ti annan bann mankman ki ase serye, depi bidze, depi koleksyon larzan, depi depans larzan. I paret zot ti annan en problenm accounting avek staffing. Dir nou en pti pe ki sa bann problenm e ki mannyer i kapab ganny regilarize. Annefe, nou'n sey, parey dir, regulate li dan 2020, kot nou'n kapab remet sa bann proze an plas avek en budget. Me malerezman la, tousala in ganny terminate. Me vre, ler nou ti konmanse, nou ti annan en account ki ti la, ki ti available, e according to loperasyon ki ti la, ki nou ti zwenn, ti dir, wi, nou kapab servi sa account for budgeted, si nou fer en budget pour en levennman. E perspektiv nou manda ek nou Act ti pe dir nou pour kree levennman. So nou'n kree en levennman with a budget within, an krwayan this is permissible in regards to the operations of, under our mandate and Act. Be apre, ler nou'n regarde osi, menm bann documents, mon krwar ti annan en bon pe dokiman, depite ki ti take lead into that event. Mon krwar bann record ti montre, me serten dokiman nou pou agree i kapab, i manke, wi. OK. Eski accounts i annan okenn lenformasyon? Eski accounts ti mank formasyon, ti mank dimoun, zot in sey rod dimoun ki kapab manage bann levennman? Ki kote problenm ti ete vreman? Se sa ki nou anvi etabli. Bon apremidi tou dimoun. Ordinerman, pour sa bann levennman ti ganny, tou keksoz ti ganny set up by event section. Ki ti vin kot mwan, ti vin zis ler pour pey bann invoice an menm tou. Tou planifikasyon, tou lezot. Apard ki ler ti napa larzan, mon ti bezwen val. Be vann tiket, koleksyon reveni, pa vin kot ou? Non. Be i al kote sa? I ti fer Moris sa. Event section menm ki anmase. Konmsi sistenm was event section i anmase, i fer son bann checks and balances, apre i donn kot sa letan ti kot li, kot HR department, HR department then transfers to accounts and for banking only. For banking only. Savedir ti napa okenn checks and balances, ti napa en proper, non, menm it relates to the 3.131, ki checks and balances pa ti vreman, ki mannyer ti ganny regarde, i pa ti la 100%. Eski zot ti port sa latansyon Minister Finans pour dir li zot mank dimoun, zot pe organiz levennman, zot pa ni konnen konbyen larzan zot pe anmase? Parski li pa pou konnen dan accounts li, akoz li... Annefe, mon bezwen dir wi, nou'n porte e nou remersi Minister Finans ozordi, i pa'n anvoy zis enn, in anvoy de dimoun pour ede, akoz zisteman zot vwar i annan sa defiance within collection, within accounting for, akoz ou kapab mazinen, zis par egzanp la, nou ti pe prepar National Day, nou'n anmas nou en bon pe sonm larzan avek bann dimoun ki ti pe al dan legzibisyon, e malere ki la nou pou bezwen refund tou bann dimoun. So you can imagine, si nou ti napa en sistenm an plas la, nou pa ti pou kapab fer li. So right now we have a system in place ki checks and balances i la. E si par egzanp, pour zot lenformasyon, nou napa en bank account ki nou servi, it's Treasury, and that was regularized not too long ago. Dan nou konmanse Festival Kreol, si mon pa tronpe, ti annan commercial bank accounts, Nouvobanq ek lot, me nou pa'n zanmen servi sa bann account akoz we are not signatory and privy to that. But la in regularize, e sa mon krwar nou bezwen remersi Minister Finans pour ekout nou, akoz mon krwar, mon pa kapab dir ou ki mannyer levennman ti pe ganny fer avan nou, akoz tou sa bann levennman ki nou pe koze posibleman in ganny fer avan nou, Festival Kreol and so on. How the money was collected and accounted for, nou pa konnen, nou osi. Akoz napa okenn... Me ti annan bokou, in fact, as from 2016, nou osi tou nou'n zwe en rol pour ki i annan plis kontrol, pa zis avek CNIA, me avek bokou bann, menm bann minister, kot larme, par egzanp, SPDF, kot ti annan bann bank accounts dan tel labank, dan lot labank, ensidswit. Ti annan en dezord ki sakenn ti pe operate son pti wayom dan en serten sans. E se la ki ti fer difisil pour accounting, ensidswit. Me la, tou bann keksoz. Me sa bann bank accounts ki ou ti pe dir ki ti pe operate, tousala in fini fermen? Oubyen... Fransman, mon pa pou konnen akoz i pa'n zanmen annan nou signature lo la, me nou konnen yo. Madanm Pierre, kekfwa i... Nou ti konmans apply pour gannyen, be Finans pa ti donnen. OK, be sa bann ki ti la avan? No idea. No idea. Ti napa, ti annan zis revolving account. Ti en revolving account, menm tou. Ti napa bank. Sa Festival Kreol ti ganny dirize par Culture. Ministry of Culture. Wi, wi. Wi, wi. Pa ti kot nou. OK. So la, tou keksoz pe pas atraver Treasury. Treasury. OK. Good. OK. Amen. Mersi. Lo paz 65, 3.136, i koz lo koleksyon reveni ki pa ti pe ganny fer dan peryod normal. Par egzanp, zot in donn, ti annan 290 000 roupi 620, ki ti ganny, zot ti kolekte 166 920 apre 60 zour. E ti napa en mekanizm an plas pour fer sir pour dir dimoun i pey a tan. E apre zot in ganny dir ek Minister Finans pour dir si dimoun pa ankor peye, zot a dedwir lo bann sonm ki zot pou dwa sa bann lorganizasyon. Eski sa in ganny regilarize? Eski en laranzman ki pe marse? Ki ou kapab dir nou lo la? The biggest debtors ozordi kot nou, si KRA i kapab koriz mwan, bokou fwa i gouvernman li menm. E nou ti dir, zot, mon konnen laplipar zot in vin kot ICCS, me nou ti'n ganny en bon lagreman avek Ministry of Finance ki, si, par egzanp, Mon pa dir ki Lasanble i dwa nou, mon pa pe dir sa. Lasanble in vin servi lasal, in book son lasal, in servi lasal, in fini servi son zour, i dwa nou 2 roupi. Nou'n ekrir Lasanble, ou dwa nou 2 roupi, ou dwa nou 2 roupi, ou dwa nou 2 roupi. Finalman nou bring to the latansyon Finance pour dir, be Lasanble i dwa nou 2 roupi, be pa ou donn li budget? Why don't you stop the 2 rupees within the quarter ki pe ale? Me mon pa konnen si pour dir, mon pa, pankor ariv koumsa as of yet, pankor ariv koumsa as of yet. Mr Molai, i annan en issue ki arise. Parski zot pa pe servi menm prensip pour tou dimoun an relasyon avek ICCS. Parski, e la mon pe donn en legzanp konkret. Si LDS i deside pour li lwe, pour li servi ICCS, ben, zot ensiste ki ou pey davans. Nou'n bezwen fer sa. Wi. Nou'n sanz, konmsi nou menm, nou la, nou'n konmans sanze. Me la, ou pe dir la, gouvernman tou i bezwen pey davans? Wi. Akoz the complaint was, nou pa, it's in the second quarter of our budget. Wi, me sa pa fek arive. 3 an pase, mon ti bezwen pey davans. Zanmen, zanmen, zanmen ti ganny kredi. Ki sanmenm sa ki mon pe regarde. Nou ti implement, ler nou'n pran, nou ti implement 50%, sa mon mazinen nou ti fer, e sa ki ti kapab pey davans i pey full, but nou ti implement sa ki apel en 50% deposit. Ok. So, sa ki ou pe dir avek nou ki la, menm avek gouvernman, nenport departman gouvernman ki pe vin servi conference center, zot bezwen pey the full amount avan ki zot servi. Zot bezwen pey, wi. Right now, nou finance, nou'n agree ki zot bezwen peye. The full amount. The full amount. Not 50%. Wi, akoz nou debtors was increasing. Prenon kont ki nou debtors report osi, in that year, was debtors report accumulated from the International Conference Center operations prior to CNEA entry. Ok. So, Mr Chairman, petet zis pour azout lo la. Wi, o komansman nou'n vin zwenn en pe det. Ti annan bann det, akoz ou konnen ICCS ti annan en letan. I ti la, petet pe ede. Ou konnen, en lekol i bezwen en landrwa pour fer son meeting, nou dir, ok, les sa pour lekol. Nou osi nou ti konmanse sa, donn en discount and so on. Be, epi nou'n war pour dir problenm se nou pe still met nou gro lasal, all lalimyer, teknisyen i la, nou pe pey lezot depans. So, mwan ki mon rapel, avan ler mon ti kit ek CNEA, nou ti menm, nou'n met o defi, e annan bann minister, e annan minis ki'n ariv obor laport Room 1, ki mon ti dir CEO, les mwan take over sa proze. Akoz we were getting problems with finance, nou debtors in ariv sort 1 milyon, e pa ti really nou lafot, nou pe esey ede, akoz parler ki arive, i annan levennman ki dimoun i plan. I annan, e la pour la, i dir, mon kapab ganny lasal, mon kapab ganny lasal. So, nou al lo sa bonn fwa, gentleman's agreement, ok, demen vini, vin fer ou prosedir, i annan, i ale, i al net. So, ler mon ti pran sa prosedir avek laprouvasyon CEO, i annan minister ki'n arive, gro konferans pe al fer, mon'n dir lock landrwa. E calls in ganny fer partou, mon'n dir pa ouver landrwa. E ki ti arive eventually? Zot vini lannmen prezan. La bann accounts officers partou, zot papye pour konmans peye. Ou war, konmsi nou'n pasyante, be problenm ti pe vin lo CNEA, nou bann debtors sa, i tonm lo CNEA. I dir CNEA pa pey an mas bann dues. Ok. So, I'm sure pandan sa letan ki mon'n aret ek CNEA, e mon konnen la in improve. Akoz sa lekip ki, I'm sure petet lasitiasyon i, nou ti bezwen pran sa mezir. Ok. Yes. Good. Good. Non. Mersi. Lo paz 65, 3.138, ti pe koz lo revenue vouchers ki ti mank dokimantasyon, savedir ler bann dimoun ki ti pe, zot ti pe anvoy invoice pour zot peye, dokimantasyon pa ti korek, me selman mon vwar 3.139 i dir pour dir sa i paret in ganny aranze, e apartir la, zis konfirm avek nou pour dir apartir la konbyen la zot pe soumet tou bann dokiman avek accounts, ki annan invoice, ki annan receipt, tou sak fwa i ganny peye. Thank you, Mr Chairman. Mon kapab konfirmen ki in April 2019, accounts ki ti the sole department pour anmas tou larzan, savedir admin pa ti touse. Tou dokiman, such as invoices, receipt, i atase ek revenue vouchers. E in 2020, nou annan sa cashier module ki fer li pli bon ankor. So everything is in order. Is in order. Yeah. Okay, good to know. OK, si ou kapab zis konfirmen osi pour dir bann aktivite anba Festival Kreol, Bonn Vye Tan, Tifin, etcetera. Tousala, record keeping pour lavant tiket ti byen, e ki tou larzan ki ganny kolekte, ganny kolekte korekteman e donnen avek accounts. OK, yes. Thank you. Karen? Thank you, Mr Chairman. OK, ler mon ti join ankor SINEA, mon ti fer tou bann sales representative siny en kontra pour dir zot pe al vann 10 kaye tiket. So, konmsi it was sort of an accountability pour dir si zot pa donn mwan sa larzan ki tally ek tiket, mon pou deduct lo zot bann future payments, so zot pou liable. So, mon kapab konfirmen ankor 2019, tou larzan tiket bann sales representative in donnen, e well tally avek, toulede balanse larzan avek tiket. OK. Yeah. Wonderful. OK. Prezan mon pou al lo bann peyman, e paz 66, 3.145, kot i pe koz non-compliance avek Procurement Act. Zot ti vwar de kontra ki ti'n ganny donnen avek en sel kontrakter pour konstri kiosk, ki annan peyman 521 000 an 2017. An 2017 ankor ti annan en lot 511 000 pour 19 kiosk, en lot kontra pour 38 000. E zot ti fer sa san okenn kotasyon pour ganny bids avek lezot dimoun. Donn nou en pe detay lo la, akoz i ti ganny fer dan sa fason, e eski sa in amelyore, eski zot pe swiv lalwa procurement la ozordi? Chair, mon pa konnen ki mannyer pour met sa, selman kekfwa dimoun pou pran li dan en fason, but it's true to the fact. No one actually stated the procedure prior. Bokou dimoun ti kapab dir sa prosedir ti koumsa, you have to go to procurement. So, nou, nou'n krwar ou pran en kotasyon, pran lot kotasyon, nou demande, e ler nou demann loperasyon, be nou OK. Dir OK, koumsa. Be, you know, i annan en kantite prosedir ki'n ganny met an plas ki pa'n ganny swiv, pa akoz nou'n fer li on purpose, but out of probably ignorance at a point in time ki nou pe dir, be ki pe arive, nou, ki mannyer, but right now, I can assure you, mon fyer pour dir ki SINEA is the first cultural sector ki'n al kot procurement since some time back, kot nou'n procure plizyer keksoz. Par egzanp, pour bann levennman, right now nou procure bann services through procurement. Pour okenn keksoz ki nou fer, we go through procurement. And I'm happy to say ki procurement menm was pleasantly surprised akoz zot dir mwan, zot pa ti zanmen konn the cultural sector per se. Personn pa ti vreman vin devan lo sa sekter avan pour fer bann procurement procedures in regards to events. Mon pa pe dir ou lot keksoz la, but events procedures. Akoz sa i en parti levennman, parey mon pe dir, annou fer bann foumbafu. So ler ou fer bann foumbafu, i en kalite lakaz, ou dir, be lekel ki kapab fer foumbafu? I dir, be sa msye ki kapab fer. Ou dir, ou pey li? Wi, pey li. I pou fer li, i pou met la. I normal sa, i prosedir, i sa. Be apre ler ou realize, be it's completely wrong. Ou war? E finans ti la li, HR osi ti la. Me pour zot osi, zot in tonm dan sa, just, it's not CEOs ki pe dir, but it's a whole team. That's why we are here as a team, not divorced from that. Mersi, Chair. OK. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon en pti pe konsernen par lefe ki CEO i dir mwan pa ti konnen bann procurement procedure. Par lefe ki ou en dezyenm manm Lasanble, mon mazinen ou'n bezwen Pa ti lo FPAC. Non. Kekfwa in mal sorti, pa kestyon pa konnen. I kestyon, ler ou'n antre dan departman, sa bann dimoun i la pour gid ou osi, en. Zot dir, be, this is what we need to do. Zot can outride your procurement. But si i dir ou, non, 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 i OK sa. Now it's different. Ou pe konpran? prosedir la, li, finans i konnen annan prosedir, HR i konnen annan prosedir. Be enn ler eski pour anba presyon ki levennman i pa devan ou, la menm pe al arive. Wi, personally, vre, nou konnen prosedir la, wi. Petet, Msye Chairman, si kapab dir nou dan sa de ka, egzakteman ki mannyer ou ti fer sa prosedir, pour ki raporte par Oditer Zeneral? Nou ti anvoy en letter of request, parey nou fer pour Festival Kreol, to bokou bann dimoun, sponsors and so on. We actually ask for sponsors through to bann lakonpannyen konstriksyon pour donn nou en bout zot, fer zot goodwill pour fer sa bann lakaz dan term Kreol, pour nou kapab kontinyen servi li and so on. Me ler nou war letan in aprose, zis en lakonpannyen ki ti vin devan, se sanmenm sa lakonpannyen. Sa lakonpannyen ki la, ti vin devan, i dir, be wi, nou kapab fer sa, me selman pran en sonm pour vin avek. Nou dir, be nou pa ti neseserman pe rod en sonm, be nou bezwen complete sa. So how do we, sa i dir, be selman en sonm pour nou kapab fer sa. Finalman, nou ti'n planifye en keksoz, en levennman, e nou ti anba presyon ki mannyer nou pou finaliz sa levennman, ek letan ti'n fini apros lo nou. It was a last minute decision, committee decision that was taken in regards. E mon fer zot mazinen ki Festival Kreol is chaired by the minister. But the accounts rest in our coffers. Se bon, mon mazinen ki sa ki Onorab Mondon pe demande, pa bezwen tro per sa kestyon ki i pe demande, akoz one of the things ki nou pe, ki depi bomaten, in fact, nou pe koz lo la, se pa tou dimoun ki konn bann prosedir. E mon kapab sit avek ou, parski it's gone out live, ki Msye Fabian Palmy, PS Youth and Sports, ki vini, ki dir, be, annan dir avek li, petet in vini, in pran sa pozisyon ki si en keksoz i anba 20 000, ou pa bezwen serten prosedir. E apre sa, en lot i vini, i dir, non, ou bezwen prosedir. Finans, e menm Finans ki dir avek li, ou pa bezwen. E Oditer Zeneral, i dir, non, ou bezwen. Ki apre sa ki'n aprann. So, in fact, sa probableman i enn bann keksoz ki nou pe dekouver, ki pou bezwen rekomandasyon pour ki, konmsi tou sa bann accounting officers i vin lo menm paz, ki tou dimoun i konnen egzakteman kwa ki bann prosedir, ki mannyer pour fer serten keksoz, e pour ki nou pa ganny ankor, egzakteman. Egzakteman. Mon pou, Chair, with your permission, mon pou adere sa ki ou'n dir, ki wi, akoz menm madanm, she has over 25 years experience within Ministry of Finance, i kapab dir zot son leksperyans when she came to CNEA, e bagaz ki'n vin avek. So, I think sometimes within the ministry itself, information is not in line and in view. Yeah. Okay. Yes, sir. Yes, zis pour azout ankor lo sa ki CEO pe dir. Nou'n fer bokou demars, parey mon dir, ler nou ti fek ne le 1 Novanm 2016. La nou pe koz bann keksoz ki'n happen 2017. Kapab dir ankor pti baba pe aprann, nou'n antre dan en konfizyon. ICCS ti parey en pti, i ti lo li menm li. Msye Telemaque i kapab konfirm sa, so many years in laba. So nou'n sey konpran ki sistenm deza an plas, ki sistenm, ki the right system, me an menm tan ki mannyer nou fer sa koresponn ek natir nou manda, levennman, ICCS, an drwa teknik. So, nou'n al plizyer meeting, e kot tender board, procurement, i kapab konfirm sa. Nou'n ale nou de, Msye Bresson, nou ek bann kestyon. E sa ki enteresan, nou'n al plizyer fwa kot bann ki ansarz laba, in like, ah, ok, ou war pour dir, i annan keksoz ki deza an plas, ki i confusing. E se nou de, Msye Bresson, ki'n fer sa bann dimoun, mon pa mansyonn zot non, zot konnen lekel zot, selman from higher up, ki nou ki'n al ouver lizye pour dir, be sa pa, ou konnen, nou natir travay. Par egzanp, annan ICCS, ou annan en gro levennman, en national event pe al happen 7 er. All lights are on, tou keksoz teknik i on standby. Suddenly, ICCS i blackout. 45 minutes to the president's arrival, leader of opposition's arrival. What do we do? Eski nou annan letan pour al dir anmenn kat kotasyon? Nou deza annan bann dimoun ki'n fer previous travay la e zot vin deswit, pa demann nou larzan, nou dir get it done, demen nou a fer prosedir. Me sa osi nou ganny kantite problenm, me akoz ti al pran sa? Akoz nou fer eksplike, nou deor outdoors. Nou pa'n plan pour dan latant, se dan lapli nou war, it's getting cloudy. We have to cover it. Ou kriy en dimoun, supplier, anmenn sa latant. Akoz ou pa ti rod trwa kotasyon? Ou konnen in toultan en lepok, I mean, we were drained, we were stressed dan pe sey fer konpran pour dir, look, sak landrwa i annan son natir, try to tailor make your policies, your systems, get sa landrwa, pa pran en leave, dir akoz laba pa'n fer koumsa. Ou war? I sa ti in a constant battle, e petet sa i enn bann rezon ki finalman mon osi mon ti'n fatige, mon pa kapab, mon annan en manda, me nou pa kapab enplimante. Si ou anba presyon, ou pe lager against the system, pour manmzel Culture, wi, osi pe ganny presyon, konmsi tou dimoun ti anba presyon, pe sey fer konpran pour dir, be, levennman i pa mars parey en lot landrwa ki statik, levennman, you don't know about the weather, we don't know about en lalimyer koupe anytime, en micro i aret marse anytime. Wi, me selman, sa i en pwen ki, kekfwa, pa pran li konman zis dan levennman ki arive. Annou, parski nou, atraver nou bann enteraksyon, nou osi trouv sa dan bann lezot landrwa. Pran par egzanp Coast Guard. Coast Guard i kapab la, 5 er, zot la, me souden, zot ganny en call ki pou dir anba Alphonse i bezwen zot. Be pour zot al anba Alphonse, i annan zonm lo bato. Zot bezwen rod manze, zot bezwen rod delo, zot bezwen rod tou bann esansyel. Alors, dan bann sitiasyon koumsa, letan nou'n enterakte avek zot, nou dir, bon, pour zot pa ganny sa bann problenm, trwa kotasyon, se pa ki de, o komansman lannen, e la, si nou retourn lo CNEA, o komansman lannen, petet ou deza met ou pare. Ou konnen ki pou dir, be, si mon pe fer en outdoor event, i posib ki lapli i tonbe. Alors, kekfwa mon bezwen latant deswit. Anba dan sant li menm li, i posib ki elektrisite i annan, ki konmsi ou'n fini go through the procedure pour ganny enn de bann dimoun depi boner, ki konmsi ou fini konnen ki pou dir, be, la, i la, mon'n fini pas dan bann soz pour ki mon'n fini ganny mon trwa kotasyon, mon'n fini war lekel bann kotasyon ki bon, oubyen mon'n fini soz pour trwa dimoun, trwa elektrisyen, ki zot pri i oke, pour ki si ariv en problenm, mon call enn, e pou napa okenn kestyon ki pou poze. Parski dan file, i pou'n fini war ki pou dir, be, Zanvye, depi Zanvye, konmsi mon'n fini met mon pare. Zis en pti keksoz mon pe share, just so that sa bann keksoz i pa arive. Yes, Mr Chair. Par egzanp, Santer, sa osi pa mal, nou ganny bokou problenm. Mon rapel lannen pase, dernyen 15 Out, konman mon ti al La Digue, on ground pour nou. Be ti annan bann santer ki komite La Digue ti'n dir, oke, nou pou rod sa santer, sa santer. Santer in fer son pri. Annan ti 8000, annan ti 10,000, flat. Be santer pe dir ou, i le, i fer an kondisyon, i le son davans, oubyen i le 50%, and so on. Be nou ti ganny bokou problenm. Petet sa santer, li dan son larzan, in fer an kondisyon ek komite ki li pou pey son pasaz, find son way. Ou pa kapab dir li pey dan son pos. Ou konnen nou'n ganny kantite sa, i annan ki ti threaten. Si mon pa ganny mon larzan by Zedi, mon pa pe mont La Digue. Be ou'n fer en progranm prezan, ou bezwen konfirm ou progranm. Ou konnen ou pe esey eksplik laba pour dir, be isi, santer i diferan. Ou war? E this is en pe pour tourn lo Moris brefman, sa ti en pe osi ki ti happen. Bann santer Morisyen, ler i fini sante, i le ganny peye. So, konmsi ki mon pe dir, dan sa lendistri, creative industry, kiltir and so on, fodre ki annan bann staff ki ganny train pour konpran lanatir. It's not en book ki nou tou nou devret swiv. Mon konnen ki ou pe deal avek. Artis i group en pe difisil, en. Wi. Selman zot, E, Mr Chairman, mon ti war en legzanp, Semas, was it, Msye Vika la? Semas, was it? Wi, ti annan en lokazyon National Day ki nou CNEA, nou ti pe kordin sa levennman deryer stad. Me mon rapel trezorye, I think Semas, bann santer ti pe sante throughout the day, zot ti pe, me sa pov msye ti la depi bomaten, in like nou ziska 2 er bomaten nou fermen, ek son pti cash dan en pti sak. Kan i fini sante, i les son larzan li. Napa zafer pase en semenn pli tar, anmenn ou papye. Me so ler nou CNEA, ler nou, nou pe organiz en levennman, this is what happens. Napa zafer anvoy, bann boug pa le, zot, enn ki napa menm kont labank. OK. Ou war? OK. So, sa menm toultan pran bann pti bout, mon krwar, dan bann pti rapor oditer, pour war bann pti bout, i mank sa, i mank sa, akoz it will happen. It's not ki CNEA pe mismanage or pa konn fer travay. It's keksoz ki an deor kontrol CNEA. OK. Onorab Ferrari. Mersi, Msye Chairman. Msye Chairman, mon krwar Msye De Commarmond avek Msye Bresson i kapab fer en pe pli byen ki sa. Akoz la, tou le de ti pou'n kondannen. Konnen, nou, malerezman, nou senpatiz avek difikilte zot travay. Me dan tou travay i annan difikilte. Nou, nou la, pa pour nou sey konpran how difficult it is, me pour nou sey konpran serten lareg finans ki kler. Nou vwar en ka la, kot en peyman i ganny fer, en kontra, en procurement i ganny fer avek en kontrakter pour 500 e kek mil roupi. Pour mwan, sa sonm li menm li, i devret lez en alarm e i devret konnen pour dir, si ou pa fer li byen, pou annan problenm. Alors, mon kestyon se, ler mon war en responsive contractor, mon vreman sorry, mon pa aksepte. Mon pa kapab aksepte. Akoz sa ki par ler, kekfwa zot servi li en pe konman en leskiz, se ki difikilte zot travay, i ava fer zot ganny pardonnen. Non. Nou, nou le konnen ki zot in fer pour zot fer sir ki sa pri ki pe peye avek larzan piblik is the right price. Se sa ki nou, nou le konnen la nou. E i enportan ki nou kit sa lasal e nou konn tre byen pour dir in ganny byen depanse sa larzan. Alors, ou'n dir, Msye Bresson, mon krwar ou'n dir ki ou'n anvoy en let, mon war ladan, dan rapor, ou'n anvoy en let avek, kot bann major construction companies in Seychelles asking pour demann zot asiste dan konstriksyon sa bann kiosk. Msye Bresson, it was a wrong procedure. You cannot, if you're going to pay anything, it has to be a bid. Konmsi ou pa kapab dir, ou dir bann la pa'n respond, ler ou pe demann en keksoz, ou demann en lasistans. It has to be a bid. And this is, konmsi mon anvi konmsi ki nou sorti la, ki zot konpran, pour dir, whatever hard your job is, there still need to have rules. I mean, pli boner, i annan dimoun in dir nou si li pa ti la, en dezas ti kapab tonm lo lakaz Prezidan. Alors, in bezwen kas en kontour, in bezwen fer sa without procurement. Non. Non. Koz avek nou lo ki mannyer o komansman lannen, zot set zot travay an ord. Zot konnen pour dir zot pou bezwen latant. Zot bezwen konnen kot Msye Afif i lwe latant, i lwe 2500 roupi. E kot msye laba in dir wi, i lwe 3500 roupi. Pour sa lannen mon travay avek Msye Afif. Si sa in fini ganny fer, i lo file, napa problenm, ou al kot Msye Afif, ou pran de latant. Akoz lapli pe tonbe. Me selman ou pa al kot Msye Mondon pour pran en latant 3500 roupi, kan i annan en latant 2500 roupi. Konmsi se sa ki mwan, mon anvi met devan zot, akoz mon santi kekfwa, e zot ava koriz mwan, ki zot pe kasyet deryer en leskiz. Konmsi i difisil. I difisil, alors konpran nou. Non. I difisil, wi, i difisil, me selman nou, we can't break the rules. Alors, mon ti a kontan konmsi ki zot revin ankor lo sa sitiasyon e zot eksplik nou ki mannyer keksoz in sanze pour prevwar for the unexpected. Akoz sinon, lannen prosenn, lapli pou tonbe ankor. and the unexpected will happen again. Are you ready to cope with the unexpected? Mersi. Mon kapab dir ki we are, with events, we have grown e we are ready for a lot of the unexpected. Si ozordi, par egzanp, zot pe ganny kantite konferans de pres dan ICCS, we are ready for the unexpected and we took up where SBC could not probably give the social distancing, have the adequate, mon pa pe dir nanryen mal ek SBC, me nou'n fer sa as nou part volontarya COVID-19. Nou'n go miles from the 3 years that we've there, we've grown. Mon anvi reasir zot, mon anvi menm reasir piblik an zeneral, it's taxpayers' money, it's serious. Nou ganny larzan pour levennman, we plan well ahead. Zot konn tre, tre byen. Mon planning system, Festival Kreol i fini Oktob, fen Oktob. Novanm deswit mon tim i an ord e i fer son next preparasyon dan term lo tou lozistik e ki nou bezwen fer. Menm to the extent to the last printing company, si nou pou al isi, si nou pou al laba. When it comes to, par egzanp, menm bann keksoz parey konstri, dan sa ka, sa bann lakaz ki nou ti konstri, depi ler in konstri, nou pa ankor servi okenn lot latant pour fer bann levennman, nou ankor pe servi sa bann latant. That was well prepared. But nou take full responsibility, parey ou'n dir, Onorab, ki wi, prosedir pour procure, we did it wrong. I have to accept it's there, but it was not done konmsi pour nou dir, be non, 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 nou le al kot sa msye. Akoz mwan osi mon pa ti konn sa kontrakter, pour dir ou fransman. E it just happened ki'n arive. Me nou plan lo kote latant, nou annan la, nou annan menm to the extent ki mon fyer pour dir, lot zour mon fek dir mon staff, Sports Award i arive, laplipar sez latab i Sinea, bokou dimoun pa konnen ki rol nou zwe ozordi dan bokou levennman lokal. Bann levennman i arive, i annan bokou keksoz ki nou donnen, me nou reste trankil, nou pa vin la pour boast about it, but it's well preparation, getting ourselves in order, e document nou budget. E procurement, nou pa escape procurement, but there are exceptions ki nou'n koz ek procurement, ki ex-deputy in sey fer zot konpran. Why we say exception? Mon konnen ka ki'n arive e nou'n ganny en pti dyalog, en gran dyalog, Minister Finans, mwan menm avek, ozordi, avan mon fer okenn keksoz, mon pou anvoy en let either kot Finans, mon pou demann gidans Finans, mon pou re-double check avek procurement, akoz nou pa le war sa bann keksoz ankor arive. Nou, par egzanp, i annan konsiltan ozordi Sesel, spesifikman, ki konn, mon donn en legzanp, kontredans. Li ki'n ekri sa liv. So how do we procure son service? So exceptions to the rule, me mon kontan ki dyalog in arive kot procurement. They are now trying to see, be vre, i annan exceptions to the rule. Akoz si ozordi se Guylaine Bresson ki ti kree ladans Kanmtole. In ariv 6 an, mete 25 an now. Be in ler pour gete, be nou annan fusions ki'n arive. Eski nou kapab fuse Kanmtole? Eski mon go back to Guylaine pour dir li, be ou ki ti kree sa premye lepa, ki mannyer ou krwar nou kapab fuse? So, son knowledge i a dir, be wi, mon ti prepare pour li al koumsa, be 10 an apre, mon ti ekspekte ki ladans i vin. Mon pe donn zot en legzanp, akoz i reel sa. E nou pa anvi bat lalwa, prosedir, i kler, e accountant i la, i kapab second mwan lo la. Prosedir ki nou pe servi, nou'n al en gran latas, nou'n al plizyer fwa Minister Finans. Mon kapab dir Onorab, par egzanp, se nou menm ki, ozordi, mon pa konnen si zot konnen, ki'n konmans fer tax bann artis enternasyonal. We spearheaded that. Taxing of international artists in Seychelles waters, ki pa ti pe arive. Me i ganny liste anba nou lalwa ki nou kapab take between 1 and 15%. Ozordi in ganny regilarize ki zot take 5%. But it didn't happen before. Si nou a dir, be, regarde, nou bezwen konmans fer bann keksoz koumsa. Akoz we are there to try and earn money for government different means. GOP of performers in Seychelles. We have been there. I dan bann dyalog ki'n arive, e Finans in asize, in konpran, i dir, be, i annan sa dan lemonn, mon dir li wi. E lalwa Sesel i mete between 1 and 15%, be nou pa pe apply. No one is applying. Me wi, i egziste problenm on the ground ki ozordi imigrasyon pa pe liaise ek mwan, pa pe liaise avek ki pe arive, so nou pa konnen who's coming to perform in Seychelles, zis nou vwar X is performing in Seychelles. E mon bezwen donn bann legzanp, pa pour, zis pour reasir sa ki pe ekoute e Onorab, ki we've moved from that and we are now on cue with procurement. Nou konpran ou. Thank you. E tou le de pwen, se ti zisteman pour nou regarde ki mannyer nou kapab, konnen parey de lafors, se pli kanmarad i mont anler. E se sa ki nou pe rode. Onorab. Mersi, Msye Chair. Msye Chair, lo paz 67, mon krwar, baze lo bann leksplikasyon ki ou'n donnen, mon pa pou al neseserman an detay lo tou sa la, me selman zis donn nou en reasirans ki peyman ki zot pe fer konmela, parey in ganny liste dan 3.147, 3.148, kot zot in pey biro DA, zot in pey Music Association, zot in pey Dimans Kreol Bor Lanmer, well, sa bann levennman ki zot in bezwen pey plizyer artis, eksetera. Tou sa bann depans ozordi i ganny siporte avek dokiman ki'n verifye e ki annan payment voucher pour fer peyman pour tou sa la. E ki ozordi, si odit ti pou al get zot dan en tel levennman, nou pa ti pou ganny en tel rapor. Zis donn nou sa reasirans. Bon, ankor, mon pou dir wi, e Depite in dir en levennman ki, par egzanp, SEMAS i ganny mansyonnen la, e Komite SEMAS ti fer en levennman ek nou lannen pase, e son accountant, mon dir li, be ou bezwen debout la, akoz nou pou ganny odite apre si ou pa donn sa bann prosedir an ord, e i ti fer li en must ki la ek son komite. Konmsi nou'n go, move a long way. Although, i annan serten discrepancies, par egzanp, ler ou dir payment to the district offices. La ankor, i annan serten issues ki'n arise. Akoz oditer ti pe regard parey in regarde la. E finans pa ti pe regard parey oditer. Enn ti pe dir, ki mannyer nou manage Festival Kreol Praslin, se ki demann trwa kotasyon sak bout ki nou pe fer. Par egzanp, si ou pe al, ou dir ou pe al fer, ou pe al pran son Praslin avek Praslinoise. Pran trwa kotasyon e apre anvoy kot nou head office. Nou aprezan nou fer nou prosedir, apre nou pou al fer pey sa dimoun. Me finans i dir non, pa fer koumsa. Prepare budget ki Praslin i fer mentnan, ki zot abitye fer. We give you the budget of 80,000 seats budget, one of the items ki'n donn nou. Apre you provide the receipt of payment based on the procedures of procurement, ou nou rod trwa kotasyon, ou nou rod lot, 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 e finalman i mars koumsa. Toulede pa ti prevwar sa. E mon kontan pour dir oditer ti kot nou lannen pase, menm moman ki Festival Kreol ti on, e mon ti atrap tou dimoun ansanm, mon dir, please, sa pou kontinyen monte, akoz zot pe koz the wrong, enn pe regard enn, lot pe regard lot, e apre zot in ale pour koze, pour sey aziste ki mannyer sa pou arive. So, mon kapab dir, it's a tripartite ki'n arive la, Onorab, ki nou pe sey meet everyone together to get it done. Akoz nou osi nou pa kontan ek sa bann rapor oditer sitan koumsa. We want it to be against the procedure, akoz mon toultan dir, ozordi nou la, demen i kapab en lot CEO ki la. But the procedure must be in place, i kler pour sa dimoun ki vin apre. Ki kapab kontinyen. Ki kapab kontinyen byen. This is what we intend to do and we have set a lot of regulations as per. OK. Me selman i kler ki pou dir, OK, letan nou pe regard, in fact, mon pe etonnen, mon lakantite paz ki zot annan dan sa rapor, konmsi zot enn ki annan plis paz dan sa rapor. E selman an menm tan osi, si nou pe koze ki pou dir sa bann prosedir pe ganny met an plas, ensidswit, e proper accountability, tousala, that's music. Ale. Lo paz 67 ek 68, nou annan item ki lo payroll. E lo payroll, i annan trwa problenm ki zot in rankontre. Premyerman, se ti bann logmantasyon, bann increment ki'n donnen, pa'n ganny dokimante lo payroll file. Dezyenmman, ti annan en travayer SINEA, selman i ti pe travay pour Minister Kiltir, E trwazyenm, ti annan zafer income tax ki pa ti pe ganny dedwir lo bann allowance ki zot pe pey serten dimoun. E ler lodit in vin kot zot, zot dir pour dir zot ti pe annan en revi ki ti pe ganny fer ek DPA, ek Minister Kiltir, zot ti pe esper en desizyon konsernan pos e konsernan income tax, zot pe esey trouv en scheme pour kapab kouver sa kalite peyman. Me selman, i pa en leskiz, si ou pe pey en allowance, income tax i bezwen ganny dedwir. Si en dimoun i pe travay pour kiltir, i devret kot kiltir, pa lo zot payroll. Dir nou ki zot pe fer, e petet sa i enn bann amelyorasyon osi ki zot in, avek zot sistenm. Dir nou ki zot pe fer pour met sa an ord. Fer pour dir finalman, CINEA pa pe pey staff kiltir, i annan kot kiltir, kiltir pe peye. Lot bout lo income tax, zis pour eksplik sa, nou'n fer en kalkilasyon. Mon krwar tou dimoun i konnen, anba lalwa ou ganny pey inducement, ou allowances, si ou travay, pour ou travay overtime and so on. Pour zot ki'n deza vin ICCS, nou annan nou bann staff, sirtou dan housekeeping, i annan ki konmans travay 7 er bomaten Vandredi, zot ale travay dan restoran ziska 7 er bomaten the next day. So, already, nou ti pe an defo. Nou'n zwenn sa prosedir koumsa. And this was what this is talking about. E ler nou'n regard sa, HR in sey gid mwan pour dir be i byen, DPA in dir non, non, me annou regarde, e ozordi nou ankor pe, in aret net sa, akoz finalman ki nou'n fer, nou nepli annan sa kapasite, menm staff, pour nou kapab operate nou prop restoran. It was burning a hole in our pocket. Nou kapab dir i pa soutenab pour nou. So, zis restoran i fermen pour le moman. So, sa was purely on overtime paid to our staff working long hours, extra hours. E lo lot pwen, ki lo kote regularization of salaries, Onorab, sa, HR ti ariv zis konman mon antre, i dir mwan, be nou tonm dan category 3, Elvis koriz mwan si mon mal, e we can regularize our payments and salaries accordingly because we are in category 3, ki now konmela in ganny discontinue sa kategori konpletman. Konpletman. Elvis, mon krwar mon korek. Selman ou kapab sanze, nou dan category 2. Non, koz dan mikro, koz dan mikro. Mikro i on. Ok, avan ICCS ti lo li menm anba category 3, dapre. Me ler CINEA in antre an Novanm, ler i antre, nou ti annan legzersis ki nou ti bezwen fer an Desanm. Se avek tou bann travayer ki sorti kot kiltir, ki pe join CINEA. Prezan nou bezwen aranz en payroll pour anvoy kot Minister Finans pour nou kapab konnen egzakteman konbyen larzan nou pou bezwen dan nou payroll pour lannen 2017 an montan. Se sa legzersis ki nou ti fer, nou ti anvoye. E apre, letan nou ti fini ganny aprouvasyon avek Finans, apre nou'n konmans avek bann demars avek DPA pour nou konmans formaliz bann pos, aranz sa bann lapey, donn bann dimoun zot bann let. Ok. Sa ki dir mank dokiman. Selman sa ti ganny konplete an Oktob 2018. Laplipar, preske 99% bann dimoun in ganny zot let an 2018. Ok, ok. Non? Mersi, Chairman. Mon pran en pti pe parey Onorab Ferrari dir taler. Mon tann zot leksplikasyon, sirtou lo sa allowance without income tax. Me still mon pa trouv li akseptab, parski i pa en overtime ki sa dimoun pe fer. Se parski dapre rapor, rapor i dir, noted that some allowances paid totaling 415 were without payment of PIT. I annan diferans ant allowance ek overtime. Overtime i tax free li. Allowance, par egzanp, 3.156 is the management in response informed that such payments to staff were made to cover for duties outside working hours when there are events. Savedir, i pa pe travay overtime li. Pe travay separe, en pti kontra separe, i en income sa, i pa en overtime. Me i sipoze ganny takse, alor i pa pou zanmen en rezon akseptab. Me mon konpran pour dir tousala in sanze, zot annan nouvo fason fer, e alor sa i Annefe, finance officer in dir, bon, wi, it's another contract. sa ki ou pe dir, pe actually dir mwan la, wi, wi, it's correct. That you're saying it's, OK, e dernyen paz, Mr Chair, i annan zis de issue, transportasyon avek zot asset register. Transportasyon, i dir pour dir zot mileage book pa ti konplete korekteman, ti napa verifikasyon dan liv fuel coupon, e plen fwa sa bann fuel coupon ki'n ganny servi pa ti'n ganny sinyen korekteman. Sa i enn. E lo kote asset register, zot ti annan en spreadsheet ki zot ti pe servi, me selman i pa ti konplet. E la, zot ti pe al enstal en sistenm DICT, e i paret dapre sa rapor, sa in ganny enstale, e training pe ganny fer. Zis update nou lo sa transportasyon, bann problenm ki annan, apre asset register. Currently, mon kapab koz lo, mon a konmans ek asset register. Currently, we are on the system. Assets are being put in place. We, annefe, nou annan en audit ki pe vini la pour get, mon vwar ki nou pe ganny pa mal problenm. Either sistenm pe crash, either nou pe mal input, i annan enn de keksoz ki pe tweak. Me SINEA ki ti arive, ki nou ti zwenn from ICCS, zot ti annan zot prop fason register keksoz, ki it was not in conformity, parey in dir la, to what was happening anba kekfwa DICT. So, sorry, SINEA, ICCS, pa SINEA. So la, aprezan, avek sa asset register ki in ganny met an plas, korizman, Elvis, you're handling that. Right now, the exercise is going on. Pour zot lenformasyon, SINEA cannot purchase any assets as of yet due to that exercise going on. Sa in freeze kot nou. E nou napa problenm ek sa. Ziska ler sa legzersis i fini e met an plas, DICT met nou an ord, e Finans i agree. Se sa pour mon dir, mon dir ki en audit pe vin regarde whether we've been able to comply to this. So that is happening probably next week or week after. In regards to vehicle, it was managed kot HR. E ankor zot logbook was different to the requirements ki ler nou'n ganny dir, be non, pa koumsa ki logbook should be. Elvis, ou kapab, silvouple, eksplik sa bout. Microphone, yeah, OK. Par egzanp, kot bann liv mileage, mon krwar nou'n sanz, preski tou sistenm nou'n sanze. Nou'n al adapte dapre bann dimoun, kan i annan enn de bann defayans avan. Kot kekfwa zis mank bann sinyatir, kot supervisor pa pe siny lo bann liv, parey nou ti pe dir. Me tousala in ganny rektifye, we are on the right track. La mon krwar nou OK la. OK, ki vedir tou bann, most of the issues nou pa pou war zot repete ankor. Non, non, non. OK. Fini ganny korize. OK, okenn lezot? Ale, Terence. Mersi, Mr Chair. En pti kestyon. Pli boner nou pe koz bann levennman enternasyonal. Parey nou war Maurice, Rodrigues. Mon anvi konnen ki laranzman zot fer an plas pour zot fer bann tranzaksyon banking, konmsi zot pa pe carry along avek bann gro sonm larzan ki, eski zot annan en sistenm banking ki zot fer laba? Kestyon vreman pertinan, e mon dir mersi, mon fodre espere bann artis osi pe ekout sa. Akoz nou'n dekouver ki annan en problenm dan finance right now. How do you earn in foreign exchange and transfer back to Seychelles, in what means and forms? Nou pou bezwen met an plas en fason, akoz ler mon pe dir sa la, on the digital platform ozordi, we can earn. But how do we collect through our system? E mon kontan ki yer nou ti annan en rankont, Finans ti la, e nou ti pe koz zisteman sa bann defayans, e mon kontan ki Finans in dir mwan en parol after the meeting ki byento nou bezwen zwenn CBS and establish proper procedures for overseas earnings, sirtou pour bann artis. I pa parey en biznes ki ale ki dir, OK, mon vann en ver. Akoz i annan artis, nou kapab dir in kree en ver, i pe vann Maurice, fine. Me i annan artis, par egzanp, ki pe vann son lanmizik online. E ozordi son only means of receiving is PayPal, based on what is existing. And the PayPal procedure right now is allowing them not to get the money in Seychelles really, me pour spend back on the digital platform. So zot earn, me zot bezwen depans lo digital platform li menm. But through our procedures, what we're trying to say, artis i kapab kontribye dan lekonomi li. So nou bezwen sa larzan transfer back to Seychelles in one way or another. Se egzakteman ki mon pe esey dir. Me nou, mon pa konnen i byen, pa, ankor mon demann mon leskiz, ler mon dir sa parol, mon pa pe dir li pour de ou en keksoz, me COVID-19 in arive, in montre nou en kantite keksoz ki nou bezwen innovate and try and sort this out. Akoz probableman nou pa ti pou war the importance of the digital transfers. Nou ti pou bezwen find a banking system, anmas larzan fizikman. But right now, napa okenn keksoz, menm si ou pe al fer en spektak deor, zot pe dir ou, use an online company to sell your tickets, if it happens, pour limit sa bann prosedir. But how do we, e mon krwar zot, Finans in dir nou zot pou ed nou bokou dan sa bann demars, e mon krwar byento bann artis osi pou kontan bann demars ki pe arive. OK. Yes, mersi, Chairman. Zis pour re-ensiste lo sa pwen ki Chairman in leve pli boner. Konmkwa, malerezman, zot annan probableman pli gro bout dan sa rapor. And it's not flattering. It's, mon asire zot ti a kontan pa ladan ditou. OK? E donk, there are issues. OK? Mwan, for the sake of lezot dimoun ki pou vini, ki pe ekout nou, ki pou vini ankor demen, e ki pou vini a lavenir, mon ti a zis kontan dir ki, no matter how hard the job is, there should never be any excuse to bend the financial rules. This is something that is sacred. And there are, i annan bann zouti partou. Zis en let, zis en let, zis en email, konman i annan email. Zis en email ki dir, I require this urgently, can you give me your best price? I dir ou 2000 roupi, ou dir li, can you do it for 1500 rupees? This is something, it shows that you have tried on something. Konmsi, there are ways and means of working within those parameters. E mwan, mon konnen pour dir, wi, Chairman in dir pa parfe, we will keep learning. E OK. Parey mon'n dir pli boner, mon pa santi ki i annan okenn keksoz ki'n ganny fer delibereman, fraudulently, oubyen sa, oubyen pour en gen personnel, me selman mon santi ki en CEO i osi vin avek sa responsabilite to shoulder the blame and to uphold the rules. Mersi. Good. Onorab Afif. Zis fer de pti komanter. Enn, mon siport sa komanter ki Onorab Ferrari pe dir, ki pour tou sitiasyon, i annan en fason adapte, malgre son difikilte. Alor, si zot le koz avek nou, parski nou osi nou pe fer oversight, pa zanmen ezite pour demann nou ki zot devret fer dan tel sitiasyon, nou kapab ofer zot en konsey. Pa zanmen ezite pour demann Minister Finans oubyen menm Departman Odit, parski zot ki vin odite, selman i kapab donn nou konsey, mon krwar zot la pour kapab ede. Dezyenmman, lo kote sa size ki ou'n leve, zafer artis ki pe ganny payments aletranze. Zis en sizesyon, en pti pe parey lotel oubyen bann dimoun dan tourism ki ofer en servis Sesel, me ki ganny peye aletranze. Par egzanp, en tour operater, i vann son servis aletranze, lo en servis baze Sesel, me souvandfwa i pe vann avek bann dimoun ki deor, ki pey li direkteman. I pa en problenm pour ganny peye aletranze, me sa ki enportan se ki sa dimoun ki pe ofer sa lanmizik dan ou ka, oubyen son prodwi, son servis, i bezwen deklare. Enn fwa ki i deklare, ou konn son reset. I ava osi dir ou ki depans in annan vizavi sa. E si i annan okenn taks pour peye, profi oubyen VAT, oubyen nenport ki, ki gouvernman demen i sanze, lalwa i kapab parey i ete ozordi, demen i kapab sanze. Me sa ki enportan se ki i annan en deklarasyon tou le lannen. I a dir, be mwan mon'n fer tan online, mon ti vann sa, etcetera. Si i anmenn Sesel ou non, i en lot zafer sa. Parski sa, sa i en matter of foreign exchange, nepli annan kontrol lo deviz etranzer Sesel. So kot i gard son larzan, i pa osi enportan ki son deklarasyon. Se son deklarasyon ki enportan, i dir ou in vann tan kantite, e si i annan okenn taks pou peye, depan lo rezim taks ki annan, i ava pey sa ki i devret, e se tou. Pa konplike. Si i lo PayPal, i dir be mon'n vann tan, li ki konnen, personn pa pou konnen konbyen in vann, zis li. Deklarasyon i fer par li, so li i a dir ou konbyen in vann. Zis en pti pwen klarifikasyon, Chair, Onorab. Savedir i kapab, anba Lalwa Sesel, i fer son deklarasyon, ler i fer son deklarasyon return tax, i fer sa. Wi. OK. OK. Non, mon zis bezwen kler akoz mon konnen bann artis ki pe ekoute, pour zot konpran sa. I enportan pour zot konpran sa. Bon, nou'n ariv a lafen nou sesyon. Mon'n trouv li tre enteresan e konnen ki pou dir zot dan en lendistri ki pa fasil. E alor, sel keksoz mon kapab fer, mon kontan ki nou'n adres sa bann diferan size e Oditer Zeneral pa'n ezite pou tal tou ater. E mon krwar ki lafason ki in fer li osi tou, i la pou ed tou dimoun. Donk, Msye Bresson, konman CEO, mon ti a kontan remersye ou avek former Deputy CEO e Msye Telemaque, Madmwazel Kiera e Madanm Pierre. Mersi bokou. E dan milye tou sa bann challenges, mon a dir all the very best. E pa les sa bann challenges dekouraz zot. E parski nou tou nou anvi war bann nouvo devlopman. Mon ti fek pe swiv ou avek bann big screen, yes, drive-ins ki ou pe mazinen. I en bon lide. I en bon lide e nou zis espere ki i ava ganny devlope dan en fason ki Seselwa i ava partisipe e byensir i ava another form of entertainment. So, thank you very much. Auditor General, thank you very much. It's been a long day, but you are used to long days, so it's not an issue. E tou bann manm FPAC, tou mon dir zot mersi. SBC, mersi bokou. Jolene, i osi tou avek son sistenm e bann manm Sekretarya Lasanble Nasyonal e byensir tou bann dimoun ki'n swiv nou sesyon pandan lazournen. Mon ava dir mersi, bonswar e orevwar. Mersi bokou. Mersi bokou. OK. OK.